...dicendo quella puttana di mamma, ti vedi? ...mai che è? ...sus, su...vieni su ...ma sei buona dalla capa ...no, non sto buona, ti tagliamo che è male ...fai non questo che fai male, no? ...mi dà il cervello di spaccare, la macchina di docente come fai tu? ...e dici tu che dici ...e...mai ne devi prendere la piazza ...e...vado a prendere la piazza ...vado a usare sta cosa ...provo, ci fanno prima ...e adesso mi devi provare, provo ...dicendo...